أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. الفاتحة بنية القبول. الفاتحة بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله وسلم على سيدنا محمد إلى يوم الدين، خصوصا لروح السيد الشيخ الحسن البصري والسيد الشيخ جنيد البغدادي، السيد الشيخ عبد القادر الجيلاني، السيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، والشيخ محمد أرشد، والشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، والشيخ الحاج محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، والشيخ حاجي زين العلمي، والشيخ حاجي عبد القادر حسن، الشيخ سمان عبد القادر، وأخي حاجي طبراني، والشيخ حاجي محمد شعراني بن محمد حاجي محمد عارف، وشيخنا، وإلى روح شيخنا حاجي حسين قادر وأبي وجدي، وشيخنا حاجي محمد شرواني عبدان البنجري، وشيخنا حاجي محمد سمان موليا، وشيخنا حاجي مزيني عبد الغني، وشيخنا حاجي حسين دحلان، شيخنا حاجي رحملي أحمد، وإلى أرواح جميع مشايخنا المعلمين، أرواح والدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغاشاهم أجمعين بالرحمة والمغفرة، وينفعنا ويعيد علينا وعلى أزواجنا وذرياتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. أن الله يرزقنا وأزواجنا وذرياتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وإخلاص النية وحسن الخاتمة في خير وفي وعافية. أن الله الكريم يمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وبطول العمر في صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص وصدق اليقين. أن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة. أن الله الكريم يدخلنا وإياهم برحمته جنة الفردوس بغير حساب على هذه النيات وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالحون. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Pembacaan kitab Dalilul Falihin, syarah hadis Riyadus Shalihin, hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به: باب بر الوالدين وصلة الأرحام. Ini bab menyatakan tentang kewajiban birril walidain, birrul walidain, berbakti kepada kedua ibu bapa, birrul walidain. Satu, wasilatir raham, wasilatil arham, dan menyatakan manfaat, kebaikan, perintah silatul arham. Ujar kita tuh silaturrahim. Kita menyambat silaturrahim lah. Nah, silah itu artinya hubungan. Rahim itu kasih sayang. Yang wajib, yang pertama-tama sangat wajib, hubungan kasih sayang itu antara anak dengan bapak, ibu bapak tadi. Kemudian dengan saudara yang lain. Dalilnya, qala Allah Ta'ala, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana. Wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jambi wabnis sabil wa ma malakat aimanukum." Ayat ini sudah kita baca di minggu yang lalu. Wa'budullah, sembahlah Allah, esakan Allah, sudah, dengan mempercayai rukun-rukun iman yang enam. Wala tusyriku bihi syai'a, jangan kamu syarikatkan Allah dengan sesuatu. Kita beribadat semata-mata karena Allah, bukan karena yang lain. Wabil walidain, dan terhadap dua orang tua, ibu bapa, ihsanan, ahsinu ihsanan, berbuat baiklah kalian, berbaik-baik, berbagus-bagus dengan ibu bapa. Ini yang paling utama ini. Wabidzil qurba, dan dengan keluarga yang dekat. Wal yatama, anak yatim. Wal masakin, orang-orang miskin. Wal jar, tetangga semalam, sebelah menyebelah, tetangga kurba, tetangga yang dekat, wal jari dzil junubi, tetangga yang jauh, was sahib bil jambi, dan kawan di sebelah, kawan kita begawi, kawan kita di pasar, kawan kita di mana, pokoknya kawan nang di higa kita, yang masuk kawan dalam seperlayaran. Wabnis sabil, dan ibnis sabil, disuruh berbuat baik kepada orang yang di dalam perjalanan kehabisan ongkos, kehabisan bekal, handak menerusakan kada kawa, bemalam di mana bemalam, di mana bemalam jar, habis ongkos. Nah, kita disuruh berbuat baik, tukarakan tiketnya kah barang ai, atau nah untuk menginap kah barang ai. Nah, kalau ada jua pang lah, mun kadada sama, kam habis jua lah ongkos, sama aku habis jua itu, pada belapar. Wa ma malakat aimanukum, dan terhadap orang-orang yang di bawah kepemilikan kalian, maksudnya sahaya, hamba, budak, bahari zaman budak. Nah, itu disuruh kita berbuat baik. Berapa su banyak tuh? Ibu bapak, ya Allah, keluarga, anak yatim, miskin, tetangga dekat, tetangga jauh, ibnu sabil. Nah, kita nah delapan macam. Yang pertama di sini tadi masuk ibu bapak ini, ini paling utama ini. Wa qala ta'ala, "Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham." Wattaqullah, dan ittaqullah, takwalah kepada Allah, sembahlah Allah. Perintah Allah kerjakan, larangan Allah dijauhi. Alladzi tasaaluna bihi wal arham. Yang kamu minta dengan nama Allah, wal arham, dan terhadap keluarga yang dekat. Ya, arham itu keluarga gitu ya. Wa qala ta'ala, "Walladzina yasiluna ma amarallahu bi an yusala wa yufsiduna fil ard." Walladzina yasilun, dan termasuk orang-orang yang mendapatkan keberuntungan, yaitu orang-orang yang menghubungkan apa yang Allah perintahkan supaya dihubungkan, yaitu menghubungkan silaturahim. Wa qala ta'ala, "Wa wassaynal insana biwalidayhi husna." Kami wasiatkan kepada manusia, biwalidayhi, terhadap dua ibu bapanya, husnan, hendaklah dia berbuat baik. Nah, terhadap dua ibu bapa. Wa qala ta'ala, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Nah, dalam surah Isra, kalau kada salah ini surah Isra, Allah berfirman, "Wa qada rabbuka," telah memutuskan, memutuskan Tuhan kalian, Tuhan kamu, menghukum, memutuskan, menetapkan, "Alla ta'budu illa iyyah," bahwa kamu jangan sekali-kali beribadat selain kepada Allah, jangan menyembah yang lain dari Allah, atau jangan bermaksud yang lain daripada Allah dalam ibadat. "Wa bil walidaini ihsana," dan terhadap dua orang tua ihsanan, berbuat baik. Jadi dalam Quran tuh banyak banar ayat lah menyuruh kita bakti kepada ibu bapak. Di sini diperinci lagi oleh Tuhan dalam surah Bani Israel kalau kada salah. "Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." "Imma yablughanna," apabila nanti sampai ibu bapak, "indakal kibara," sudah tuha, menemui abah kah, mama kah, tuha-tuhaan, bisa keduanya atau sikung lah. Banyak aja kalau orang abah masih hidup, anaknya bisi cucu, abahnya, napa ngarannya, buyut. Artinya menemui abah sudah tuha. Ini satu keuntungan kalau kita menemui abah kita sudah tuha-tuha. Untung banar itu. Nah, banyak aja kan orang meninggal, Ya Allah, belum lahir sudah apa? Abah sudah kadada. Termasuk junjungan kita Rasulullah. Sidin lahir, abah sidin apa? Sudah wafat. Nah, seandainya kita menemui abah tuha keduanya kah? Untung banar nih kalau kawa. Bah, ujar Nabi, siapa menemui abahnya sudah tuha-tuhaan, lalu masuk neraka jua, beh, dasar. Oh, Nabi sampai kaya itu. Amin, jar sidin, diaminakan sidin. Abah sudah tuha-tuhaan, lalu si anak ini menemui, sekalinya si anak masuk neraka, kada masuk surga. Beh, dasar bahasa kita lah. Diaminakan Nabi, amin. Ada kan hadis itu, Nabi nang naik mimbar, baamin tiga kali amin. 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 Jadi sahabat takuni, maksudnya, "Apa pian tadi baamin ya Rasulullah, tiga kali baamin?" Oh, sekalinya ini. Pertama, urang nang menemui abahnya, umanya sudah tuha, lalu kada masuk surga jua. Kan terlalu banar lah. Lain urang kada sempat berbuat bakti, abah sudah meninggal, kada sempat bakti umpamanya toh. Kada masuk surga tuh, itu artinya karena kada terdapat ini benar. Nah, itu satu. Nang kedua, bedapat Ramadan. Man adraka Ramadan, terdapat bulan Ramadan, sebulanan dalam bulan Ramadan, sekali mati masuk neraka. Amin. Ya, bahasa kita diaminakan. Terlalu banar aja, Kak. Padahal kalau sudah kita bertemu dengan Ramadan sebulanan, wah, luar biasa. Puasa pang, ya lah. Maksudnya puasa, mengerjakan amal ibadah di bulan Ramadan, itu sudah tempatnya surga, itulah. Sekalinya kada. Ada satu lagi. Ini tiga macam tuh. Oh, salawat. Nah, ini penting jua kita lah. Man idza dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Aku disambat, ngaranku disambat urang, inya mandangar, bediam aja inya. Nah, itu. Mestinya kita Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaih, Allahumma salli alaih. Itu tuh ada tak? Minimal dalam hati lah. Itu penting tuh. Lalunya kada bersalawat. Nah, artinya saking kada anunya lawan. Nah, ini kita hari Jumat tuh kadang-kadang lah khatib membaca nama Nabi, menyebut nama Nabi, pina bediaman aja. Dinyaringi nih khatib nah sudah nih, Allahumma shalli ala Muhammad. Bediaman aja jua. Nah, itu mestinya Allahumma shalli alaih. Sallallahu alaih atau Allahumma shalli alaih. Ini penting banar ini. Al-bakhil, jar Nabi, man idza dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Itu urang apik. Oh, dipadahkan Nabi bakhil, apik. Duitnya aja kada ulih, salawatnya aja kada keluar, apalagi duitnya. Nah, jadi kita tuh penting banar lah harus disebut nama Nabi kita mesti sallallahu alaihi, sallallahu alaihi. Nah, itu penting dah. Nah, mun kita mendengar lah. Nah, itu tiga macam tuh diaminakan sidin, munnya kada masuk surga. Nah, jadi termasuk abah mama kita tadi. Mama hidup masih atau abah hidup, apalagi keduanya, au kilahuma atau salah satunya, fala taqul lahuma uffin, hati-hati mulut. Jangan sampai kamu ucapkan terhadap keduanya uff. Nah, itu bahasa Arab uff. Bahasa kita napa ya uff itu ya? Bahasa Banjar. Beh, cih. Nah, urang bahari, guru-guru bahari di Martapura tuh mana cih aja. Cih itu model apa tuh? Menghina leh. Beh, mama ini, beh, abah ini. Ha, jangan jar Tuhan, Tuhan nang kata uff, jangan sampai taucap uff itu. Cih. Napa lagi? Ah, bah, pokoknya menyepelekan gitulah. Nah, jangan sampai kaya itu. Ha. Jadi mun indah anu jua, diam aja lah, mun kada handak mah diam aja gitu. Napakah abah umpamanya, nya ngaran urang tuha bisa aja ya kalo, urang tuha tuh bisa aja. Napakah menyuruh anak nang kada rasa kada masuk akal kah, rasa apakah, bediam eh, anu kalo bah ai kada kawa kalo, minta aja. Ini kada, apa abah ni dasar jua. Nah, makinnya abah ni dasar jua medai jar. Mun urang tuha, nah makinnya tuh menyumpahi itu lebih lagi tuh, satu kata uff aja sudah jangan. Cih tadi bahasa anu. Uffin kalimatun tajurru waqraha. Nah, kaya kada ketuju modelnya. Wala tanharhuma, dan jangan kamu gertak. Nah, gertak. Gertak diancam makinnya, awas pian. Nah, lah. Tapi di akhir zaman kena keluaran semua nda. Salah satu tanda akhir zaman, manusia banyak durhaka lawan ibu bapak. Itu sudah banyak, mulai kelihatan dah. Anak membunuh, ya lah, abahnya dibunuhnya, mamanya sudahnya. Kan? Ya Allah. Itu tandanya. Apalagi nang menggeretak tadi bilang, nah, itu ya sudah. Padahannya, bah, orang tua ketinggalan apa aja lah. Ketinggalan zaman. Nah, mbah napa nang disuruh? Wa qul lahuma qawlan karima. Ucapkanlah terhadap keduanya qawlan karima, perkataan yang karim, perkataan yang mulia. Nah, perkataan yang lemah lembut itu disuruh. Qawlan karima, hasanan jamilan layyinan, bagus, elok, lembut. Maknanya kariman itu hasanan, bagus, jamilan, elok, cantik, layyinan, lembut. Nah, itulah kaya itu urang lawan abah uma nang sudah tuha tadi. Apa bah, apa ma, ada apa pian? Nah, kena ulun kan, pokoknya disenangi hati sidin. Nah, masih lagi itu, wakhfid lahuma janahaz zulli, rendahkan terhadap keduanya akan sayap-sayap kehinaan. Maksudnya, jangan sampai kita sebagai anak merasa lebih apa? Merasa lebih tinggi, lebih tahu, lebih macam-macam lawan abah kita. Sehingga timbul nih apa, rasa tinggi itu nah. Jangan, ya Tuhan. Wakhfid, rendahkan, rendahkan. Janahaz zulli, janah itu asal mana sayap, sayap kehinaan, sayap menghina. Maksudnya jangan sampai menghina lawan abah mama. Minar rahmah, timbul semuanya itu daripada rahmat, daripada kasih sayang. Nah, doakan pulang sidin, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Baca, wa qul, baca, rabbirhamhuma, ya Allah, irhamhuma, sayangi, sayangi keduanya, rahmati keduanya, ya Allah, mama ulun, abah ulun, kama rabbayani shaghira, sebagaimana sidin lagi dahulu, lagi ulun halus, sidin apa, rabbayani, maharagu, memelihara, menyayangi, ya Allah, abah kita. Nah, mama sama itu, mama melahirakan lagi. Tapi abah melahirakan jua pang semalam. Nah, mehimpu, menyusui, ya kalau tuh, nah, memberi makani kaya apa? Ya Allah, rahmati keduanya. Kama rabbayani shaghira. Sebagaimana keduanya apa, memberikan kasih sayang. Tapi ini mamanya anulah muslim, muslimah, abahnya mukmin. Mun masih kafir, jangan didoakan tuh dulu, jangan didoakan rahmat dulu, didoakan hidayah aja. Kalau ya umpamanya ada aja kalau anak abahnya masih berdua lagi, lawan mamanya masih apa, non apa, non muslim. Nah, si anak doanya jangan berikan rahmat, salah. Mana apa? Hidayah, berikan hidayah ya Allah, abah, mama supaya masuk Islam. Nah, itu hidayah kena. Nah, ada ini sudah Islam, sudah mukmin. Nah, ada kita baca Rabbighfirli lah. Bagus tuh. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, malah abah guru dulu, jar sidin, kalau kita tuntung azan dah, tuntung azan lah, membacakan doa azan. Nabi pang menyuruh, siapa membaca doa sesudah azan, sebelum doa, salawat dulu sekali. Innaka la, apa? La ilaha illallah. Azan tu disahuti leh. Nabi nyuruh ta. Faqulu misla ma qala al-muazzin. Idza sami'tumul muazzin, kalau kamu mendengar orang azan, faqulu, baca, misla ma qala al-muazzin, nang dibaca oleh muazzin. Asyhadu an la ilaha illallah. Kita membaca ta, asyhadu an la ilaha illallah. Biar gemet. Nah, jangan berdiam aja. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nah, jangan berdiam aja, disahuti. Illa hayya alatain, kecuali dua nang belain sahutannya ya lah. Hayya ala shalah, hayya ala falah, la haula wala quwata illa billahil azim. Nah, tuntung azan, la ilaha illallah. Ujar Nabi, siapa membaca salawat antara azan dan qomat, antara apa, sebelum baca doa tuh. Nah, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Bagus salawat dulu. Bisa jua pang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu, sallallahnya salawat. اللهم رب هذه الدعوة التامة, terus sampai habis, إنك لا تخلف الميعاد. حلت له شفاعتي يوم القيامة. Oh. حلت له, pasti, حلت, bertempat baginya syafaatku hari kiamat. Oh. Pasti tuh, حلت له شفاعتي يوم القيامة. Nah, tuntung itu, ujar abah guru kita di Sekumpul, tambahi sidin, رب اغفر لي ولوالدي. رب, tiga kali. رب اغفر لي ولوالدي، رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما. رب اغفر لي ولوالدي tiga kali. Lalu وارحمهما كما ربياني صغيرا. Kenapa jadi membaca itu? Ujar Nabi dalam hadis, لا يرد الدعاء بين الأذانين. Tidak ditolak doa antara dua azan. Antara dua azan tuh azan dan qomat. Berdoa napa aja kada ditolak. Lalu doa napa nang kita baca di situ? Mama, abah ingatakan. Oh, itu nang diutamakan badahulu. Terserah handak minta napa kah lagi lah, bisa aja pang nambahi lah. Ada jua sambungannya kalau kada salah dalam kitab Abah Guru, apa ngarannya? Imdad. Nah, اللهم بارك لنا في أولادنا وذريتنا ولا تضرهم، وفقنا وإياهم لطاعتك وارزقنا برهم. Ya Allah, berikan berkah bagi anak cucu ulun. Hah? Berikan berkat, berkah anak cucu ulun. Jangan dimudarati mereka itu. Dan berikan mereka taufik supaya kawa beribadat dan berikan mereka kemampuan untuk berbuat bakti lawan ulun. Itu artinya tuh. Nah, itu hanya rewa sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi sebuting, إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. Han, itu aja. Terpanjang leh. Ada jua orang la ilaha illallah, Allah, alhamdulillah. Bujur jua kan baca itu. Pina cepat banar. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد. Kita nang becepat aja rasa panjang sudah. Nah, itu, nah, lalu berdoa tadi, ya رب اغفر لي nah. Nah, ini رب اغفر لي. Bisa itu antara azan dan qomat karena kada ditolak doa. Ada lagi di antara ulama kita menganjurkan baca doa رب اغفر لي ولوالدي waktu sujud terakhir. Bisa dengan ucapan, kalau bahasa Arab pang lah, رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Ada tiga kali baca. Atau handak dalam hati aja bisa jua. Mun dalam hati boleh bahasa kita, ya Allah, ya Tuhanku, ampuni ulun, ampuni abah ulun, mama ulun, nini datu ulun. Nah, tapi dalam hati, jangan diucapakan, mun diucapakan batal semuanya. Nah, itu doa akhir itu penting banar itu. Kenapa yo? Karena orang nang mendoakan ibu bapanya, maka orang itu termasuk bakti kepada ibu bapanya. Dan insya Allah anak cucunya kena bakti jua lawan inya. Kenapa? Inya kainya bakti. Jadi pang anak cucunya bakti jua. Inya kaya itu. كما تدين تدان, sebagaimana mautangi diutangi jua. Bila kita bakti lawan uma bapa, anak kita insya Allah anak cucu bakti jua kena. Anu jar, ditempeleng anaknya, eh, cucuk aja ditempeleng anaknya. Kenapa ya? Bahari nempeleng abahnya jua, cucuk. Sakali dilihati, ada itu, ada riwayat tuh di dalam kitab ini ada nah, ini panjang inilah, nang menempeleng, ditempeleng anak sekalinya, bahari abah pas tempatnya di situ. Inya bahari, sidin tu bahari bisa menempeleng abah sidin, sakalinya pas anaknya menempeleng pas di situ tempatnya. Han, rupanya ada orang bahari nang melihat itu lah. Naudzubillah min dzalik. Nah, masih Al-Quran lagi, belum hadis lagi lah. Itu tadi doanya, رب اغفر لي ولوالدي. Malah ada hadis lain, ya Rasulullah, kalau abah ulun meninggal pang, napa nang ulun handak berbuat bakti lawan sidin? Ya tadi doa tadi, رب اغفر لي itu jangan tertinggal. Nah, tambahannya kena menghubungi kerabat sidin. Siapa kawan-kawan abah? Oh, si anu tuh bahari anu banar lawan abah. Nah, kita apai dihubungi pulang. Nah, itu termasuk birrul walidain, termasuk berbakti kepada dua ibu bapak. Nah. Kemudian ayat yang seterusnya, وقال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Ini kalau kada salah surah Luqman. Surah Luqman. Nah, Luqman bawasiat lawan anak sidin. Di seterusnya, Firman Tuhan, "Wa wassainal insan," kami wasiatkan, kami pesankan bagi manusia, "biwalidaih," berbuat baik terhadap orang tuanya, dengan ibu bapanya. "Hamalathu ummuhu." Nah, Tuhan mengisahkan pulang, "Hamalathu ummuhu," ibunya dahulu waktu mengandung. Berapa mengandung, yuk? Sekurang-kurang kandungan berapa bulan? Halo ya. Aqallul hamli sittata asyhur, enam. Sekurang-kurang kandungan 6 bulan. Lah. Jadi, amun kurang pada enam tu kada hidup lah. Nah, anu jar, kurang pada enam, tapi ganal urangnya, tu labihan tu. Tu bedahulu gitu. Lah, tu sekurang-kurang mengandung. Nah, sebanyak-banyaknya mengandung, berapa sebanyak-banyak mengandung? 2 tahun. Sebanyak-banyak kandungan tu 2 tahun. Imam Syafi'i 2 tahun dalam kandungan. Masya Allah, radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i itu 2 tahun dalam parut mama sidin. Cucuk aja sidin lah. Umur 7 tahun hafal Quran. 7 tahun hafal Quran. Kananakan kita hafal ya Quran. Qurannya aja. Nah, 10 tahun hafal kitab Muwatta. Kitab Muwatta tu ribuan hadis karangan Imam Ahmad. Nah, ndak, Imam Malik, Imam Malik. Nah, itu. Ibunya mengandung wahnan ala wahnin, dalam kesusahan dan kesusahan, kepayahan. Ya kalo, kita kaya apa urang mengandung tu, beuh, kada nyamanan ya kalo. Nah, apalagi nang sudah barat itulah, ke pasar dibawa ke mana? Dibawa ke pasar, ya kalau ditinggal, ke mana meninggal, ke mana aja dibawa. Nah, kasihan mama kita bahari tuh. Nah, kita kawa membayangkan. Nah, mun bebinian tahu mananya, maginnya merasa lagi tu. Nah, kaya ini pang mamaku bahari leh. Nah, sudah kandungannya apa, dilahirkan dari kandungan, wa fisaluhu, nih, mengasuh, menyusui berapa, fi amain, bisa sampai 2 tahun. Nah, lah, fi amain, 2 tahun. Nah, apa perintah Tuhan? Anisykur li wa liwalidaik. Usykur li, bersyukur lawan aku, ujar Tuhan. Aku nang maulah ikam nah. Ikam jadi manusia nah, aku nang maulah, ya Allah, yakin kita. Nyata aja yakin, coba ya kan. Dan wali walidaika, bersyukur bukan hanya kepada aku aja, ujar Tuhan, wali walidaik, uma bah ikam toh, iya jua. Nah, maka siapa nang kada bersyukur lawan apa, uma bapa, itu berarti kada syukur lawan Tuhan ngarannya jadinya. Jadi hadis, di sini ada tafsir, "Man shalla shalawat al-khamsa faqad syakarallah." Barang siapa sembahyang yang lima waktu, itu sudah termasuk orang yang bersyukur kepada Allah. Sembahyang lima waktu. Ya, mun sembahyang, karena giliran puasa, puasa apa? "Wa man da'a lil walidaih fi adbari shalawat," nah, ini nah, "faqad syakara lahuma." Ini tafsir hadis. Siapa yang mendoakan ibu bapanya di belakang sembahyang, maksud di belakang sembahyang, sesudah tuntung sembahyang. Bisa tadi, atau dalam apa? Sujud tadi, bisa jua lah. Nah, lalu Rabbighfirli. Faqad syakara lahuma, maka anak itu termasuk anak yang bersyukur kepada ibu bapanya. Ha. Jadi kita jangan tertinggal tuh. Barang aja di dalam sujud jua kan tadi atau sesuatu sembahyang. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu termasuk orang yang bersyukur kepada Allah. Nah. Ini anak mendoakan siapa? Mendoakan abah uma, itulah. Atau abah pang mendoakan anak, itu lebih lagi. Abah mendoakan anak lawan mama. Abah lawan mama mendoakan anak. Oh, itu luar biasa. Ujar Nabi dalam hadis, kalau kada salah dalam kitab ini, "Du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi." Oh. Doa ibu bapak kepada anak sama dengan doa Nabi kepada umatnya. Nah, jadi kita pulang, kita sebagai ibu bapak pulang, ngatakan tuh lah, doakan anak, anak cucu doakan. Bang, bahasa anak bahasa kita bisa, anak bahasa Arab bisa jua, bahasa kita aja kah, "Ya Allah, ya Tuhanku." Tapi jangan dalam sembahyang tadi. Amun baucap, mun kada baucap boleh aja. Dalam hati aja, dalam sujud, ya Allah ya Tuhanku, jadikan anak ulun napa barang bakti atau apa lagi pernah. Nah, doakan tu lah. Karena doa abah lawan apa tadi, anak sama lawan doa Nabi kepada umatnya. Nah, ingat situ dulu kita baca nang dalam kitab nih. Ulun handak membacakan hikayat sini nah, tentang doa abah, uma lawan anak. Bagaimana kabulnya itu nah, mustajab. Nah, dihikayatkan Imam Yafi menghikayatkan, Imam Yafi ini orang Hadramaut sidin. Allah Subhanahu wa Ta'ala mewahyukan kepada Nabi Sulaiman bin Daud. Nabi Sulaiman bin Daud, jar Tuhan, "An ikhruj ilal bahar." Ai Sulaiman, ikam keluar ke pantai. Nah, Nabi Sulaiman disuruh keluar ke pantai. Bapak wisata kah? Tuh orang wahini nih tuh orang wisata. Nah, ikam sampai ke situ kena melihat sebuah keajaiban, sebuah keajaiban yang belum pernah ikam dapati. Inggih pun, jar Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman bin Daud ni raja nih lah, raja di raja Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tu bahasa samut aja paham, bahasa binatang paham saja. Paling sugih pulang, manusia nang paling sugih Nabi Sulaiman. Turun ai keluaran Nabi Sulaiman. Sorangan aja kah? Kada, lawan anu sidin, tentara sidin siapa? Al insu wal jin. Oh, tentara sidin bukan hanya manusia, jin. Berapa ribu jin umpatan turunan. Manusia sudahnya. Turunan, keluar sampai ke as-sahil. Sahil itu kita pantai. Sampai ke pantai. Dilihat Nabi Sulaiman ke atas, ke bawah, kada napa-napa nah. Ujar Tuhan kan tadi, bila sampai ke pantai, ikam melihat satu keajaiban. Tunggu, tunggu, kada ada napa-napa. Lalu ujar Nabi Sulaiman lawan ifrit. Nah, tahu ifrit? Jin tu. Panglimanya jin, ngarannya ifrit lah. Ujar kita jin, ifrit. Jin tu kita kada lihat lah, kada bisa melihat jin lah. Inya kada bisa batampai, jarang lah. Jin tu bisa melihat manusia, manusia kada bisa melihat. Sudah ya. Jin, benyalam pang. Oh, benyalam ikam ke dalam laut. Kalau pina dalam laut nang jar Tuhan ada keajaiban itu, menyalam. Nah, jin kada wani anu pang. Jin kada wani apa? Kada wani mung. Nggih, langsung benyalam jin. Nah, kira-kira berapa tuh? Mungkin bisa berjam-jam jua soko. Timbul, apa habar? Kada napa-napa jar jin, kada napa-napa. Kada napa-napa, ada iwak banar biasa dalam laut pang. Nah, bah, jar Nabi Sulaiman nih kurang anu nih sedikit, kurang cucus jar kita. Eh, nang sikung lagi. Nah, ini banyak jinnya. Nah, nyalam lagi. Labihi pada tadi. Nah, nyalam pulang jin nang kedua. Berapa nyalamnya itu? Lebih dua kali pada nang tadi. Dua kali menyalam, berapa kira-kira, berapa meter, ratus meter ke dalam laut. Timbul, apa habar? Kada napa-apa. Kada apa-apa jar. Hah, ujar Nabi Sulaiman dua kali. Nah, sudah ya. Ujar Nabi Sulaiman, Asif. Nah, Asif bin Barkhia itu wazir Nabi Sulaiman. Wazir Nabi Sulaiman ngarannya, manusia nih, ini manusia, Asif bin Barkhia. Ada orang baca Asop, ada jua lah. Ada kita dulu guru Asif bin Barkhia. Itu wazir Nabi Sulaiman. Orangnya luar biasa, bekeramat. Nang pernah mendatangkan istana Siti Balqis sekejap mata datang. Ada jin semalam, nah waktu itu, siapa nang sanggup, jar Nabi Sulaiman? Ulun, jar jin. Ulun sanggup sebelum pian tangah hari bulik ke kantor, jar, ke kantor anu, ulun kawa. Nah, ujar Asop, ujar Tuhan dalam Quran, "Qala alladzi indahu ilmun minal kitab." Berkata orang yang diberikan Allah ilmu. Nah, Asop ngaran sidin bin Barkhia. "Ana atika bihi," ulun Nabi, wahai Nabi Sulaiman, insya Allah kawa mendatangkan istana Raja Balqis sekejap. Oh, qabla an yartadda ilaika tarfuk, sebelum mata pian babuncalak sudah datang. Sekalinya Nabi Sulaiman buncalak, dasar ya lah, datang tuh. Nah, itu sidin ngarannya Asif bin Barkhia. Nah, itu ada kisahnya tuh pulang tuh riwayat lain. Ada ini kan tadi umpat jua ujar Nabi Sulaiman, ikam Sip. Asip lah, kaya orang Jawa Barat, Asip ngarannya lah, Asep tuh lah, itu Asep. Orang anu, Bandung, Asep. Ini Asip. Nah, ikam Sip benyalam. Nah, langsung ai Asip benyalam. Pas benyalam, kada lawas timbul membawa, nah, kubah. Kubah tu artinya sebuah bangunan, iya banar kubah. Nah, iya banar, ya kaya inilah, kaya model kaya nih, nah, bangunan berbentuk kubah. Pintunya ada ampat. Pertama dari dur, dur tu apa? Dur, mutiara. Yang kedua dari yakut, yang ketiga dari jauhar, keempat dari zubarjad yang hijau. Wah, pintunya lain-lain. Pintunya bebuka, bebukaan. Tapi anehnya kada masuk banyu ke dalam situ, ke dalam kubah tadi. Nah, bangunan rumah modelnya. Nah, padahal bebukaan. Berapa perjalanan, oh, jauh banar di bawah itu lah. Nah, lalu Nabi Sulaiman maandak tangan sidin. Sekali dilihati, di dalam kubah itu ada seorang laki-laki, sabun pemuda. Pemuda ada dalam kubah tadi. Kada basah-basah, kada. Husnus siyab, wah, pakaiannya bersih. Urangnya bagus banar, urangnya tampan, pakaian bersih, qaimun yusalli, sembahyang. Dalam kubah situ sembahyang. Padahal pintunya bebukaan dalam laut, tapi setitik banyu kada masuk. Wah. Wah, jar Nabi Sulaiman, ini pang lah nang jar Tuhan nih. Ikam kena melihat keajaiban. Tuntung sembahyang, jar Nabi Sulaiman, "Assalamualaikum." Dijawabnya, "Waalaikumsalam, ya Nabi Allah." Wah, Nabi Sulaiman melihat, "Kaya apa ikam jadi sampai termasuk di sini? Jadi sampai berada dalam kubah ini, di tempat nang jauh di bawah laut, jin aja kada kawa ke situ." Nah, kaya apa kisahnya, jar sidin. Lalu jar laki-laki tadi bakisah, "Ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah." Tahulah lawan Nabi Sulaiman, tahu. "Innahu kana abi rajulan maq'adan." Ulun, alhamdulillah, menamui abah ulun sudah tuha. Mama ulun tuha-tuhaan. Abah tuha, mama tuha. Tapi abah maq'adan nih, kada kawa bediri. Napa bahasa kita tuh? Stroke lah, abah stroke, lumpuh. Abah kada kawa bediri, kada kawa bejalan. Bahari belum ada kursi roda lagi. Abah, nah, duduk aja, duduk, kada kawa bejalan. Mama ulun buta. Han, abah teduduk, mama buta. Tapi sidin hidup aja, artinya mah makan minum. Maka ulun sebagai anak, nah, ini nah, ini nah. Aqamtu fi khidmatihima, ulun melayani sidin, wahai Nabi Sulaiman. Abah nang kada kawa begarak lagi tadi, ulun maangkat kena. Jaka mangamihakan, pamalah membasuhi. Nah, mama kaitu jua buta, mama sidin, mama. Nah, ulun jua nang mamasakakan nasi, malayani sidin. Berapa tahun? Sab'ina sanah, 70 tahun. Uma, 70 tahun, ih. Melayani abah mama 70 tahun. Urang bahari kan umur panjang-panjang, ya Allah. Mun wahini, wah, 7 tahun aja kaya apa. Apa abah ikam jar? Bisa tuh lain jauh sahutan, salah-salah. Kecuali nang bakti lah. Nah, 70 tahun. Ih, bahnya Nabi Sulaiman luar biasa ikam lah. Melayani mama, abah 70 tahun. Nah, falamma hadarat wafatu ummi, waktu mama ulun handak meninggal, ini sudah meninggal kisahnya. Waktu handak meninggal, mama ulun berdoa. Nah, ini doa nah. Ini doa sidin nah. Ujar mama ulun, "Allahumma atil hayata ibni fi ta'atika." Ya Allah, panjangakan umur anak ulun dalam taat lawan pian. Tuh, bagus nih kalau dituruti nih lah. Atil, bahasa Arab pang tuh, bahasa kita, panjangkan usia anak ulun dalam taat lawan pian, ya Allah. Nah, tuh doanya. Berdoa mamanya. Han. Han, jadi bagus leh. Kalau umpama kita bisi abah atau bisi mama, "Ma, doakan ulun ma lah, bah, doakan bah lah." Nah, doakan apa nak? Ai barang aja, puna ulun panjang. Bagai saya dia anu badahulu sidin diminta apa, diberikan apa. Bisa mun sidin kada tahu, oh sudah jar sidin orang saban malam doakan. Nah, itu bisa jua pang lah. Nah, jadi bagus kita lawan mama abah masih hidup lah, mun masih hidup. Nah, panjangkan umur anak ulun dalam taat lawan pian. Itu kada lawas mama meninggal. Nah, abah pulang, kada lawas abah meninggal jua. Sebelum meninggal, abah berdoa jua pulang. Nah, doa abah ulun, "Allahumma stakhdim waladi fi makanin la yakunu syaitan alaihi sabil." Ya Allah, tempatkan anak ulun, tempatkan anak ulun di satu tempat nang syaitan kada kawa datang ke situ, jin kada kawa datang, ya. Dua ikung jinnya nang harat-harat penyalam, kada apa, kada kawa aja kalau tadi. Nah, tempatkan anak ulun di satu tempat nang jin kada kawa datang, syaitan kada kawa mewaswasi. Nah, itu doa nang abah, han, meninggal abah. Bah abah mama meninggal, sorongan ai ulun. Lalu ulun berjalan-jalan, artinya maanu hati nih, ke pesisir, ke pantai tadi. Nah, ini bekisah lawan Nabi Sulaiman, bekisah lawan Nabi. Kada lawas datang kubah tadi. Nah, nang nih datang jalan sorang, tut mendatangi. Nah, melihat bagus banar, lalu ulun masuk ke kubah tadi. Lah, limbah ulun masuk ke situ, datang malaikat membawa kubah tadi, lalu masuk ke dalam laut, dan ulun ditempatkannya di tempat nang tadi, nang dalam tadi. Nah, han. Ujar Nabi Sulaiman, "Fi ayyi zamanin kunta ataita hadzal sayr?" Ikam zaman siapa masuk, mulai masuk ke dalam kubah tadi lah, mulai hidup zaman siapa? Sekali menjawab, "Fi zamani Sayyidina Ibrahimil Khalil," zaman Nabi Ibrahim. Uma. Nabi Ibrahim, oh, dulu lagi ya Allah, Nabi Ibrahim, Ismail, Lot, Ishak, Yusuf, Yakub, Yusuf, Ayub, Ayub, Suaib, lah, Ayub, Suaib, Musa, Harun, ya kah? Nah, apa lagi? Zulkifli, ya kah? Daud, nah, hanyar Nabi Sulaiman berapa ikung nabi? Han, lawasnya berapa tahun? Ujar Nabi Sulaiman lawan sini ada jua sekretaris. Lihat pang, hitung berapa? Salah. Berapa tahun mulai zaman Nabi Ibrahim sampai hari ini? Fanazara Sulaiman fit tarikh, fa idza lahu alfa sanatin wa arba'i sanatin. Uma, sekali dilihati jumlahnya 2400 tahun. Oh, panjang banar umur. Alfan, alfa, alfa tu alfa dua, amun alfun kan 1000, alfa dua, 2000, arba'imi'ah tu 400, kan 2400 tahun urangnya, jangankan bauban, sebigi uban kadada, selambar uban kadada. Oh. Masih muda, masih apa, ya Allah. Itu pang tadi, siapa doa mamanya, panjangakan anak ulun. Nah, umurnya, han, uma jar Nabi Sulaiman. Ikam dalam situ napa nang dimakan jar sidin. Lah, mal siapa memasak siapa? Ya kalo di mana kolehan baras apa segalaan jaka kita baras. Fama ta'amuka, napa makanan ikam, wa syarabuka, minuman ikam? Ujarnya menjawab, ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, saban hari pian datang ke sini burung, thairun akhdar, burung hijau. Burung hijau masuk ke laut, masuk ke dalam kubah tadi. Min qarihi syai'un asfar, membawa di patuknya itu sesuatu yang asfar, kuning, membawa sesuatu yang kuning. Iya banar kepala manusia ganalnya. Nah, burungnya ganal jua lah, burungnya ganal jua, patuknya aja kawa membawa nang iya banar kepala manusia. Nah, itu datang. Iya banar ra'sil insan, iya banar kepala manusia. Nah, itu nang datang menjulung lawan ulun. Itu nang membari. Lalu ulun makan, makan nang iya banar kepala, ganalnya ya benang kepala, bukan bentuk amun ya benang kepala kaya nyiur lah, kaya apa lagi, barangnya anu semangkaan tu aja, kaya semangka ganalnya lah. Nah, kuning, bila ulun makan itu, ajidu fi ta'ma kulli na'imin fi dari dunia. Ulun dapati rasa, semua rasa di dunia, rasa nang nyaman-nyaman tu takumpul di situ. Uma, rasa naim, rasa nikmat-nikmat di dunia. Napa? Masam kada mau lah. Nang nyaman-nyaman, rasa nang nyaman, ya lah. Manis, ya kah? Nang gurih, macam-macam rasanya tuh. Nah, limbah itu hilang lapar, hilang haus, hilang rasa dingin, hilang panas, hilang minum, hilang ngantuk. Uma. Hilang fatrah, fatrah tu jemu, bosan, liar, rasa kada nyaman, hilang rasa kada nyaman tu hilang. Ulun bah makan itu nyaman banar, hati nyaman sudah, rakungan nyaman sudah, hati nyaman, panas kada, dingin kada, nyaman banar. Uma, han, itu makanannya lah. Mbah, jar Nabi Sulaiman, kaya apa ikam nih? Handak umpat kami kah? Aja, handak umpat ka istana nih, Nabi Sulaiman bawai, umpat aku kah ikam? Jadi raja sidin istana. Atuhibbu an taqifa ma'ana? Mbah, napa jawabannya? Kada kalo, jar. Kada kalo. Bulikakan aja ulun ka tempat ulun. Han, kada maunya. Kada mau. Padahal Nabi Sulaiman apa? Istana sidin, wuh, luar biasa lo istana harnya lah. Nah, bulikakan aja ulun, jar, ka tempat nang ulun apa? Ka tempat nang ulun. Ulun sudah di situ kada tahu lagi, nyaman banar. Nah, ayah, jar Nabi Sulaiman lawan siapa tadi? Siapa ngarannya? Asif tadi lah, Asif bin Barkhia. Ayah, siapa? Ini kada mau, disuruh apa? Disuruh diam lawan kita kada mau. Nah, kada mau. Bulikakan ya. Nah, ruddani ila maudhi'i ya Nabi Allah. Faqala li Asif bardo. Lalu di apa? Dibulikakannya oleh Sayyidina Asif, diangkat sidin, masuk sidin ke dalam laut. No, menyalam sidin. No, kada lawas timbul pulang Sayyidina Asif. Han, ujar Nabi Sulaiman, nah lawan anu sidin nih, lawan tentara nang umpat, lihat. Nah, ini bukti, bukti nyata. Nah, bagaimana istajaballah, Allah perkenankan doanya orang tuha, doanya abah, doanya mama itu. Nah, ini makanya sidin rajin-rajin mendoakan anak dan anak cucu, mudah-mudahan jadi orang nang, ya, nang soleh lah, ya Allah. Pokoknya doa silahkan aja. Nah, jangan doa nang kada bagus lah, jangan doa nang kada bagus, doa anak cucu. Mudahannya panjang umur, sehat badan, dapat ilmu manfaat, amal solehat, rezeki yang halal, yang luas, yang berkat, pendeknya nang bagus-bagus lah. Nah, dan mudah-mudahan termasuk mendapat husnul khotimah. Nah, sampai di situ kisahnya. Ini kisah anu nih, nang bakti nih. Ada pulang kena riwayat nang durhaka ada jua sini lah. Nah, ini kitab ngarannya Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad. Nah, sampai di sini yang kita baca. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita auladan salihin, zuriat-zuriat yang salih, yang salihah, yang berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillah.